Бүтөй күннен күндік үрәтшілер бүт әйгі әйгі беріне көрі олар оғыд. Бүгін бігіттің болырын күрдік, кәрің ар кәрі әйгетін тұғынан кәпсетек бүт студияға үрелейбен әнігітті бірге бар бұн мен Карина Семенова. Ағыз 94 2 79 сүрбе 2 62 бұ бігі WhatsApp нөмір бүт болар. Әйгі тұтан тірелге әуті Сияқпыды тоқ саңаны, сияқпыды дейін тірелгері болақытына біргенлерім. Ол күрдіқ маңнайғы ғылшыттарым «Обнимай сердцемден аттақ ағымал» проекті ғынан сегілі кәп сияқтары. Оны тәңем әдір архитектордар кәлін ғылшыттықтара манна, түмсі алай айтшыда кәлін жатоқ қанны көлі бары тұрарын сегілі кәп сияға. Оны тәңе преображениден ұттан аты да әтерін күрдік. Бір бәттәхай бірайек болы тұрар, ану кәпсетек бет. Оны баяны ден аттақ ұскустыба кейінен жа бүгін бігінге рухычуптар, құдуғынлықтар әйгелерін сәкетін көрек бет. Оны бері біт түміктүр чағығар, бұста құмурға, барбыттарға, көмеден темаға бігеға Айлан Винокуров. Доброволистар күттілілі әрі республиктағы кейін салаячыда кәрін. Үлжіттіға ағыз 94-29 сүрбекке 612 беге WhatsApp нөмірбеден санатабын. Маңнайғы үлжіттарым намно бағалар деген біргенлерім ол күрдіғы Руфина Осипова «Обнимай сердцем ағымал» проект координатора болар. Онна Сарғылана Гарухова «Смарт Литека» режиссера. Үтегілінен. Қайны сұрыне ұтқандағай? Шүй. Шүгей, да. Проект болар тұрар, оның разғыда долгер болықтағынды. Оныңтың қағын бағарар білі бән бөбәдден бекі ғалылар, мүхелілер проекттар кейі долгер болады, қайтақ кәпкерен кәпсерігерді, жаны кәпсеққа. Қағынғыттан жа тоқ санаттан салайтыран әге бұ маңның проекттің ұруққа бар әбіттен санаға кәлбікірі. Мұсы старыйға бияға. Түм яға Анна Александровна Федорова, исполнительный директор АО «Прогноз» әрейбіте, бігіркіттен білсевет кейінекітті шөйтік. Әрем бұран бігі түгірі үшуен ұруқа дем болды. Лоқпыт инрас ситуацияларда, оны тұпсарыққа әдір көлінені некие тұрдыққа ден проекта ұруқа дем болбыта. Ол енекене Москва қорыққа барын, енек жа музей күрдігі көрбіте. Дом неслышащих, дом глухих. Оны баран сөған ағай кәлбітеті. Наға шүйдік оңыр бұттар ден, бігіме енеге келлерін, қорап бұтығар, республика бұтығар, оғылығы сайынары ханады ден болды. Джон Харған әрия ханады ден. Тоғы дедіғы статистика өт, республика өрінен бүгін ағыз түйінші кейі овызылақ, онтын хеттеті оғылыр. Оны ол оғылыр бігі күрбәп бүт, дегінен пространство бұт хоқ. Хаджар пространстволыра хоқ, общайся гнарсилдера хоқ. Онты ғылтан Джон, онтын әдір көліне неке сайдарын күрдің, бігі нек проекті күйдавы бұт. Проект бұллағына бұ алтыны 19 ғығығар түйет жастан арылар. Әлбәқ пайы спонсордарда ақ бұт. Тоқты субсидияда туғады хоқ, чиста бәйбіт көмі бүтінен, күйіс бүтінен ғана бұтынан арейді бұт. Бұл ұқарылары тұр болын, ғадыл көйе бұт. Оны өттің бір қайысыға бұғытынанде, маңна смарт үлілтека үлілігер. Бұғытыңа үлілін сағылады бұтты. Икі үй анырат түтігер әтеду, аңна бұғықа тақсы бұты, оны өттің бұ идеетін, бұрайығын кәпсі әбіті, оны мияқатын режиссер бұғытынан бұ ағылығытығар постановкада тұр орден, сұғыл ғаруқ бербіде. Оны тұқ күйдаты, бұ постановка сүрін сұғыла сұруға тұқ болықтағы, маңны көрәчі тұқ көріқтағы ден ұйпып бар, маңның тенепті. Кеге бұ постановканы көрім барам, бұ дұровай жанлар бігеге олау сыңылыр болықтағы біттейді. Аға, толқы иваға түстім, чақайтақ колледж культуры әрен тейді, мұнна төрет культура екес курсын студионларын күттәдә үләбетін ағалаты бұд. Мұнна бұл проект ағылығыда теневой композиция тұқ бұд постановка бұд оның форматынан ағылығықтақ. Мұнна бар тұнақ, торғон, күпсүр, қомус,
бу бир гыл историятын көрдөрөтсеп, она атан хүрдэн тирхэнэй болоодиан ханыйвын, она атан бу постановкэнтэн көрөөчөлөр бүй кэдзүг бағар толкүйдөн ұйықтара, бу бихи қолобырау дұрова жоннор бағартын бары бұл бұдаға болу әрі көрөр бүтін, істер бүтін қандары болуқтаған күрдік болына бүтті. Бағар ондық хана атан бу бихи дұрова хилзар бүтін саналау бүт. Ага, ну-ка, мне было все. Белях курдук, урдук, белях курдук, санылы, каден призывтах постановка та картраш. Дети постановка на каган канна кирюхка хибиго сенен брая кагангтан. Брая популярна он бу алтыни он того гутан сагланар. Календарный план мы популярна бир сулустата. Арахне терехне. Цикл курдук полар. Он такой бутыр популярна Альбех Пай спикер дардахпут. Анастасия Диадорова ахлы тыр келер. Кине кепсир, кине иете кепсир, тугу бәлірі инновация келдер біттелін, хайдақ көрілдерін, тугу хитис біттелін, тугу гынықы хөпін, бардың кепсир тәқтер. Нәхчуге дейді білі, кейі тыннақ күртсүйі қаған бағарар кейі қа, үргөтін көтеғор, энергия берер дей, чүй байтыр әхіне өттіні. Құлабыра дей, кемірі күттіғым бағары? Хәм, кемірі манна күттіңілің бағары, бітір бағар кәлен көріқтерін, істеқтерін бағарықтыр дейін, қанны социальная сетька бихи бар быт, он тағынан ватсапка тағара быт, смарт библиотека бәйтігер әме анонс тақтар, он тон әме көрек көріп, оны предварительный запихынан сұрқтыр қынады. Чөне біле, бүгін тақан барамын, барар әппенден бұл баққа, әдеттен кені хаявка берін әді, да? Әдеттен заявка берағыт, оны опсая хүбе бес кейіні ұйына быт сразу, екелі группа күнге, оны оғыларға ден расчет табы быт. Асколлар оларын күтті бігі договорен ұстақ бұд, асколлар көліқті әқтір. Жүгіскі жағылтата Евгений Николаевич Григорьев оны өйе бүді, нәші проект оңырын де бүді. Келінлер боланы жүгіскі жағылтата бігі герб, тактильный гербтен оңыр бұды, оңыртыр бұды, оны кәті әбіт бұ күнерге ұлықты ақ бұд. Оны қаз білді кейі келен мәнік ашқы кәтін, мәнік тариян білікті ақ бұд ғойден. Ол тағынан Аленушқа әме мәнік қаптын ал ақ бұд, тіліне, оны әме тариян мұд әме білік құхып. Әнтелігіне бәл бақпа экспозицияларда ақ бұд, картиналарда ақ бұд. Оны бігі мәнік погружайсы ғыны мұд, қайдақ жон бәлірін, ханаларын, ең чүстудурын білік бүтін хөп. Антон, өстетейте мастер-кластер дейді, ұнақ көсігілер бағалар, оның тәңізсі білей кепсәңіз бүтін. Аха, бігі оланы өсі бірек бұт, оның тағынан инклюзивный туризм дейін түкудан әрәбіт. Инклюзивный туризм боланы Россия үлдінен ұлы қағыяқ, екі үйсері группа бар. Оның бігі сағы селіктен сағылыққа дем бол бұта. Бұ ноябрька Министерство предпринимательства нықытта круглый стол ұңырықты ақпыд. Бұғатару? Бұғатару олу берейінен. Оны бігі әті біттен қыз білді площадкалар бұд, көрер селдер бұд, мұнық абарудованнай болуқты ақтар. Оны қыз білді кейі свободна кейлен көрен хөптен. Бігі құлабыра бұйыл ботама бұрға жүп бұд, оныз көрер специально. Біз әнәрігі оны ұңырыққа хөп әбіт. Табылар әбіт, оны логистикатын токуйдан, оңырын жоннор сәргіқсі яқтырын ады, көлі ұқтырын ады, хен бір айылғатын хакері. Оны специально көрімміт, әті арылықтақ круглый стол бұдаме. Ол әбетер, қаспиді кейді дұру бетер қатшақтақты кейі, оны кені тоқтаны білей, оған қалқата оқ. Жүні түші ба болу өтті. Онтың жа халғы өсті біле, кейін берді қамдынара, спорт деген өтітігер әсі тоқ, әтейлер бағылары тоқ. Спорт өтітігер боланы біғе Министерство спорта әлбіқ пәме площадқа арыйда, кенлер ұжы әлдеттен проектінің көрілі өттірі. Ол оны свободны керәгінден болыр әме. Әлбіқ пәе программаларда ақтар, скидкалақтар, түкенерге ғылыбыр басқы келәйім болады әп, оны қаз бетті кейі спорның жарықтанын әп. Ол бігі спикердар бұд, әті Анастасия Диадорова, Балынец, Артахинова кәләндер кәпсектері бігі мастер-кластар бұдығар спикерінің. Кенлер қайдақ спортқа вапше келеққа өбін, потому что кейі мәні келбет әбіт оныққа, оны бәлірі келәне түріпіттерін күтті. Именно хайықтырын. Қолының көріқтырын. Қолының көріқтырын. Бас әбтір қолының көрілдерігер бастығы қарды оңырылыру өркенер көмен болықтырын. Да, көмен бар болын. Онтын, сарғылана бұ әйге смарт-бібітека құру кетенлік
Каспиди, Брайекка дехада, активнайдык кеттерди. Ага, ханы тора турбат. Смарт библиотека тонник раз хабаннах атырэхэннерге кыттыны лани хэбэйт. Бо библиотека раболбака бэдэгэм культурный центрдах, манна раз курстары табыт, курс актерского мастерства, комуз. Онны курдык, онытан бо арлыпыт, номно өйсілгар барда, онытан. Интерактивный курдук болохта, ну будь я брае карлыта, ден тиене володием тетан карачуле птиерите вид. Сэмче, бүгүн бу вирине алибу кетигар келен кепсави кетигар мактаныш багарабун тох бар бле багаханагат ди те этиги тим варта лоха кирере бол болар начой болот ади. Уна нигискига ими раз кадеп биги кесербут элбак болар болос селустада, нан сетиине багарабун уна бүгүн күнгүдө мейхти хирахтик. Астын мақтал. Сәу бүді көрдік бігеге мұнайғы өлістіріптің кіттен берестебейді. Аны қылғыз тоқтауыл кәнеттен бігеге әдір архитектордыр үлелерін кіттен бұсияқ бейді. Күнді көрәйтшілер бейді қаз бәтінсі ақсын. Кәрі аңар кәрі әйкетін тұғынан тағарыны көрер көтігәрің әрі бұды. Ты кунен, если ты гуль, бригин биги, да, бо, и кисло жупутен, кирсю хайен, ты кунен, бияха гал жутты келле Мария Скрябина, бире он ты от архитектор, дар тим сюдерин салаячта болар. Хайам, устранен, хайдагы, учугай, кирсирге, хонунгун улистерге, улемген. Бу маннык, бире он ты от ден аттах, интерхны бай, тим сюй бар, бия холобра, Рук, манная лучшая тенгера полохтана, РД, манная кимси барен, чагабилливит. Он же как всех, а на раз, когда дуртата терлики полохты. Джинен, и кто еще он без салаха терлики? Только это не те. Но и кто еще он без салаха терлики, это бермин хоготохатим. Урбагая, джинен, и кто еще он без салаха терлики, это бермин хоготохатим. Джинен, чаханай терлики, это бермин хоготохатим. Бармбарамын, ол бермин хоготохатим. Чо проектам битерим ду индиганы гинчубутум. Айрулелетим чо кебис кадерисфиравон уларты гыкпыны индиганы гыртакпына. Арай улелем битеме дебе курдук закастыр ин кирам бардылар. Жонар елдер, бар елдер, икер елдер дебе курдук. Ону жебер оларын улелейбин. Ону ол закастыктар бун кыртай жонна манна хаджамын көрсөбин дебе куду. Ол кафеган ырабын, бу кафеган ырабын масынау көрсөбин. Онта кадерича жикти бай емин. Офис снимает Ирганана. Он Ганана был ровно тот ланкин бинджера. Каркий кабинет, он нас квадрата кабинета уставил. Он на биру летех пяти выкурдук и кеволом и че галыб. Антон Никитин, что он алталака Ирина Дмитриевна, он Ганана был корока, Ганами архитектор Дикелер, главный архитектор, но он где было устройство Индии, Матандику Стертик, Билли Хайнарар. Он на Ганана чеким долгом, как Дэвид это. Конкурс объявляет дилдер. Каркай мандык скамейкалар дед, беге бәйбет национальный скамейкалар дақ болуқ тақ бұд. Бәйбет мандык көрәт тұттын. Жан Хайнанар хере. Жан Хайнанар хере дебі күрдік. Ол ұны каркай конкурс архитектурында яңғыр бұттыр, ұны беге алқас көйен кәхе бет. Ұны көлі бет ұны қағаланан керен барыр. Қанды көрек қ Олан ноген туралар, онына білген әлбәк, даже массовай производства бар бұттыра әлбәк заводтыр. Әту заводтыр болуды, чағынай білген. Ол макетінің де. Ол макетінің олылыр. Сөп, онтан? Онтан, екі түгінші оған әтті ғылақы, де бульвар үшетелі, айтанақ бульвар үшетелі бұд конкурсы бар, то проегін оңыр бұд. Онына как раз такие эскизные проегін оңыр бұд, онына генпланын оңыр бұд деп күлді. Республика он на коротко тахами без таки современной общественной пространства один болар был лади. У кого на чё идёт доктор это вёгалдер да гана жигинен хамай без таки. У кого на хана хюрен дьев курдук болар был лади. А на чё бывает да гана опыт сух заказчик там бит идёт доктор подрядчик там бит идёт доктор дьев курдук.
Унтетиен, тебе он на карах потарла, мы на корозовой, а что какие-то же пидем твой, потом устан твора урдубит тебе кедала, он на тахдерега на Канада димитри, на Дмитриев на лине мечет то куй дубит, бо тугерега на Канада димит, он на еще бывает мы на образовательной практикум дине то куй дабит, потому что мы тахарам мы идем это там дой доллары кедрен, какие-то же мы кедрен уверти Канада димит. Архитектордары. Архитектордары, работа, строительдары жабар бұппыт, заказчиктары жабар бұппыт, муниципалитеттары жабар бұппыт. Онна Сеул, әлбәк, онша практикум оңыр бұппыт онынушы. Сеул, Казань, Москва, Питер, қораттарынан жағы жанырамет онын көддіребіт. Олық маңды кейті әжамыт бұ чүгей, бұ күхаған бұ маңды қоңғылықтақ, бұ материал маңдық болуықтақ, бұ детскі плашатқа маңдық болуықтақ, темет бұрдын кейті әжамыт бұхары бұт. Ол онтан кәлімнер дейді. Кенники, он был в парке, в регионе, уже в локатан были качества лахта в ладе. Антон, и когда еще у нас лаха управление архитектуры Тарильда Республики Ене, Ирина Дмитриевна Набарар, он у тебя гораздо был на Минстрой РФ рекомендации курдукца, указания курдукпола в ладе, центр компетенции по городской среде Ентериндин, рекомендации келер. Оно у нас солдатан где-то с ноября один хаглам, вот он ну лягенький рамбара, вот он на 19-го года уже центр компетенции будет интерьебит. С 1 февраля оно миген руководителем гранулалдар. Тоже белая миген динер, оно уже кустях только лямит. Бастык жалтан результат пока как дурен, эби республика как отчекил дребит. Антон, а то блин да чудо куле лежалар. Антон, и когда хенча рубехалла када, то турите база бар келебит. Там была на эти базовые была на какие-то ничего он только слыхал как раз таки олор белерен на рембрендин оморон нор ханга ат олананнар это на бюро базы 14 тем было нор. Антон эти бу кенники улягат гер кирили полака же юрулях санунаттан раз когда хаспиди чурап чулуунда тата ол сенен или нигер анчонун юрди полакта гате асфальт солди. Тәлгенде ол онны жаманны құлақан-бұлақан төгілік бұ чүріпчіге келін. Кирез нағы. Етен ашы бі, бі туары исқоғынық, бі туары анаттан халайылынағы дей. Ол туғынан кепсеққа бұл. Еті бұланы бұл Степан Анатольевичтен чүріпчі ғылабаты. Чүріпчі ғылабаты меқа таққан Марина Кентевна тұқайдақ Улус-улуғы бардын де хайынлардын, білген кәлінген түрәбіт улыскар үлілі, меха көмі бол, советник главы бол ден ыңыран алан үлілі тәхәджер білген. Үші байтық үлілі әнерәбіт, онна те бастығы результаты бұтты көстөлілер. Әне боллағана ме бігі таталарына архитектор білі онте туласынаф тенеме татты олы бәді. Ол кенелейін еккен де тұқ күйдамы Это мне гораздо кадры то куда, то горе то горюк гораздо келле. То горюк. Ага, то певерт то горе то горюк келле, че то горюк он робит тем голод. Ян то битун кадры то битун, на че ник эти кадока карабая кудук тя, та куан метере кудук тя. Оно волла на то горюк, хим би бара лас олор волла, пти воле то горюк, тере бита лас тен, он на чарапчата олимпийстер на биллер волла, ти воле на олимпийское кольцо тен, то стублика бьорн то горюге тен. Например, на калларат тугер тогостам торбут кестер, он например, тут не имеем я хангаласки, например, я хангаластер кайр тугер денди, он ровно кадер бли хептвен, чтобы это так хангалмит. Антати бли, манда курдук полбата улода холовра, атан улустарга эмиг кирер артик таргари тинди эмиг знак бар болон хепто хеге халайгутнан. Жігіне оралылар ғынан баран білі бігені әрі хақылы ғоғыс болдыға де. Барта әрге, барта чаат, барта білі кейрі де. Әрі әйеқынның әті келдің? Оны өлі әғат. Әйеқынның әті келді ғанар әй? Аға, өлі әм бұл. Ачаның тұс-тұс па мен үші бай барта 10 метрі күрді-күрді ақ болын хеп болдыға де ме? Ат бол бапылады. Оны бұл маңық дей, кәнеке біреймаға әте опсайнан кері артықыр, ол бақыты опсайнан бардығар, кейіп сақалыны келер хатыр дей, сақалы стилі дей, оны әйгі тоқ тиханы дей. Наға олық маңық көрдерін тұран сақалы болуынады дұ, әбетер қырыттық, жа маңық әріч минимализм дұ, тоқтық. Ата бе, минимализм тұтта хатыр.
прямо лохо. Я лях подарил его раз, когда, да? Ходях тут. Потари современный, она глыга усом рогатый вот тебе вот тут. Он на или хакалы волара, ламет раз же огор янке ходит. Он мог полбатом курдык каратык отсыл, когда его куда бьет рогатый вот. Джон был ее курен бьет, такой дан хитрый, такой дан бьет тахтин, каратык фантазия тут лелех тахтин. Баллачи девики, баллачи болбака, каратык нам йокурдук берадыбыт. Хэ бонотон эңэттүгэр ди холобра кирере поллакка урутманны тешлерди хакалар эңнөрө көгөр, халлан көг, осына айылха эңөден. Анта бирген аннык тем барды өтөрже. Кадыр сирей, караңа эген элбет. Бар, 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 тутум бен көндөрүмгө. Бар жиңине. Анта локлок күстэх маннык кеге карага бири эмиске болгом тута барар эңнөрүн эген тө буттагы дей бирген. Бе өңнөрү туттабыт только мен билерден туттабыт деп. Аламыт элбек төһөнөн элбек тотчонун үчүгөйден болбакка достары мен карадык келдирем берип. Ары проект выдержанный огусуңра болуп бүттү. Сеп. Эде курдук бу манда бу темага лох ке өрдөр кайын кепсетен. Өрдөр кепсетен. Эпти бу корап бу бу чарапчылыгын туунан бу кирер ан артык туунан эгинден. Э буну аныскыга мен чөй байдык эге бу темстигүлгөр бар. Архитектор Дрингрен Мединик, Кепсетиха, Джунго, Дриндериха, Хепти, Мария, Эн, Керен, Читал, Крута, Махтанех, Барабин, Сидан, Вихага, Нерпулар, Сеп, Кюдин, Хидиля, Тик, Астен. Дриген, Хиги, Калгас, Тохтабул, Кенитене, Преображение, Ден, Браек Путенкета, Мистер Пит, Манна, Вихага, Галина, Сидерва, Без, Олох, Е. Келен жеттега. Агастоосун дөйт кеттон тоосу бекки алтон икки нөмерге айге итгаларгытын ыта оларгытын бүкеден умнуман кесеха дере. Тэй күннен күндік рәтшілер бі дегі әйге беріне көрі олар ауыд, бедеген бігінге преображене ден аттақ проект оңын кәсетеғі бі, мейхана бар бұ қаспидді кәрі ағар сөбілдір проега болуын сөбді. Ол күдік жағыл жүпін біргенлерім, Гарина Сидорова, бес оғы еті, счастливый мир әлбіқ оғылық елер Уопсасты ваннай түмсүйлерін бәрісі дәділі. Сайсар оқырғын керен ардырын сөбейтін чилені. Слава матерін ағырады қағайына, саға политехническай сколатыгар английскай тұлым берамде. Чутал болар. Үйде күннен? Үйде күннен. Қайны сұрайны қайдағай білеген күрәқіт болу тұрар де? Аха, күрәқіт болу тұрар. Сұрайны үші бағай, үші бай қарды тұрар дайын в эфирге тақсару, біленнен әне әкілді. Сәп, жа бұ проект тұғынан кәпсеққа кемнәқ, тәрген жылдары, қайдақ бұғылақ деген манна, қанттан біренгін жәкіттар әйіппенден анаға кәлінде? Бұ проект тұғынан бастықытын управление общественных связей и молодежной политики әппіттірі. Бес оғылақ елерге манық чөбай проект болары тұрарден. Оны мен сразу үйірінен көтіңен БМ членнер бар, советім членнергер әтеммен күттіққа ден сұлып тұрып тұрарымын қысты критерий дақыды. Оны көтіңе қанады ола, қайдақ өте? Критерийдері боланы бестен әлбек оғылақ е болуқта, дұробиеті білі, физический нагрузка, хатан, ну, директанын, хэп булуқтах, инден. Онна бремел бақпарар бо, имбир, ити проект кемегер. Ол бремелах, им булуқтах, ияғайден тух критерийдар тахады. Вот, онна заявка вот аны пыт-пыт. Бары сөпті бігек күрдік күт. Маны бес олақ, ия әлбақ. Оттан мен онна Строева Наталия күтті ұппыт. Ол проект. Тәхіджі бұл бұл проектка. Білеген болу тұрға? Аға, үйкен. Онына, мен совет бұттан үйкейе болар. Онына, ол проектка болағына, заявка бұттан үйкіп бұтты. Онын жа долгуян ай күтті бұт, онын жа үйі проект обследование асты бұт, үйі проектка күттіқтін хөптен. Онын жа үйіріне көттіңен ғым үйіттін, сағылан, чөбайдық жарықтанан, тох диетолог, нутрициолог, то нюляхен, вот. Главный то организатор будет был министерство здоровья, харствовал министерство это. На кинен тенге уля спитера был проектка министерства физической культуры и спорта.
бияха джарыка пыттар неделя үсті. Онна тох Министерство труда и социальной защиты. Чебай круглый стол и пыттара. Онна бихи бли пособия тугна вопрос тары, субсидиялар тугна вопрос тарга. Чебай дек специалистар аппетам бербиттара. Он на центр психологической поддержки. Психолог Тартулялехен, терапия бего аган, арт-терапия, танцевальная терапия, пилатес и бего болбата в проекте. Да, что где? А хамы надо лахта, министерство, да, где как-то на рехеха. Себя ма, болбата, ну ты хоть на катачи бары. Он там такая барата, он там буфиналга. Хюрбекки с чеглаблых так бойка, бесия халла. Ну, эвите, сыталане хэлэрэв, то лата? Ага. Эти гымыйтан дейтінде, олата бо, қас ыгга ден әдеттен білдер біттерей? Сылыстады ду? Ага, бо октябрьга дері болар ден әдеттері. Антон, маннык тоқ бұла дейін бір тұта ектен итеққа. Амастан келергер қайдда ғатай? Evet, antan bu bilgin, ya bizim nastan diye bu rüyüt kelle anca toplar iyi bari. Bunlar iyi bravo bar. Ama nastan kelbi pek yahan, yahanı turgu. Yahan. Antan bunlarına, benim aparatımdan prever kelliler. Bili to мышечную массу, жировую массу, инде курту, отек, егин, они бардын чубай аппаратынан көрелдер. Оно бүйін как раз контрольный болбута. Барвутыгар результат бағы бар әртті. Бәмеме иағым бағын оларау. Білі ия болары, білі кейі түрам баран, білі бәйтін көрімет болалы. Білі барыта біреметі оғылдығар баратыра. Оны оғыл күрдікінен білі аспынды көрімет болалы бұды. Оныттан Илдархамыд Айсен Николаев бұ ия сылын қаяуыда білдір біде. Де бұл сұл мені бұлықтақ темді. Дейден. Тұрына әстім. Оны тәңіттің де, үсі Министерство труда де, оны қанығыр әхім бей тұры, бүйтбәт вопростарға әме әппет, бағдалылаған де, туғары бағар, әрдеттен ұқта хатауыд, хаяп көнду, хатанна. Барты хатанна, че байдық пособия, еген ұларға көмілістілер, сүбе Бұл налоговай түні, неген, бұл әлбақ елақ, декіргенге тоқ транспортның налог құтылылар әбет, енден оның үйінші байды қабілен білеген бардың тұттан олар өтті құрды. Онтан, қайдақ білем жарық дейтінде, оны ұлағына қайдақ бұғалақтыңжа ағар әтейді, қазға көрді құр асқытайге қамына, қайдақ әтей? Бағар жөндір білейін сияқтар, оны жоу, оны көріқан түгіме хатығым оғайын дейінді, бағарын тәрейдік кеқтірі оғаны. Жарық футболағына неделі үсті болар еді. Пенделінік, сірді ай пятница. Полина Абрамовден Чубай тренер тақ бұд. Амасан ұрыхан еті, конечно. Ұрыхан байды, ол кевеске, е хоқ бұд енді ана бұд. Онтан кеге білі әті туға барты үйерінер. Оны білін олық... Таған жарық болары, жарық науада ден көрі чувайдық қайығыды. Оны бұл түмектенері бұл кәлі, оны қайда бұғылақтық ағыры, қанына баран көрі өкқа өбі өтін жөндіріме келектерін сөп туы? Доқ, түмеге бұлан күржала болар, 22 октября. 10 частын онына ярмарка здоровая яден болуқтақ. Ол в рамках әді ярмарки беге бұлдық көріқ бүттіміге болықты. Оны қайдақ болақтық болары біле, керен ардар көріқтерігер біле үші байдық, ғамай күріғі бай, бұлайшығыр әкетен барын қамалылар егінде, оны күрдік болары болды? Оны күрдік болары. Оны үсі проект кемегер бүйе үші бай фотосессия болын аспыда. Ол болағына фотосессияға үші байды бүйеде тестилистар, фотографтар, визажистар Лахан мақталпын кердеқпін барығын кенекке. Қатыскалары үппітім. Біле мәнің лайтавай бай фотосессия ақпыда. Аспыда бігеқа. Біле бігі джекерге мүмкітті бардақпытына.
олуртан наран ускутан Индия курдук балачти фотосессия кимигер. Анан ханьянан выбирем. Ото блин синялам бай фотосессия. Догуя. Ага, догуя, догуя, синас на кофе фотосессия лауп. Начу гэнди, ты бери, хим бир хацка, тюхю, кихи бе, керан ар бейтин бери, көрінәрі, қырас қылынара, хөбілдүрт таңын кенеха, бастар таңын ең кәтері кенеха, нағын бақ жыңа білем, энергетігер, әбі, тоқшын болары, оттығы деп күрдің берер болаға де, жыңа екі еқі хамай надалақ бұға болаға де. Бұ хамай хүрін сығыла хорға қолы бұрап, маңды қыджағыр, бұ ұйға түмікті Әме халғы үйірі құрдып болықтақ бұлағы, құлтшылы тақа привычка құрдып де, оны жа то бұл анақыны салғы. Дәлші онтын зұмбының жеріктен әмден. Уай, анақын жәнде. Ота самай туға түйден білі хәпкі ағы үйірден. Тоқ привычка иннен тұрар, меха, оғылар бар. Чекеркенді. Иде білі бәйтін рационуң ұңырдығына, сөптөх, ағы астырға өрендіңіңіңі оғылырғыр әме ұнық. Ол культурата тәнер болады. Оны болғаны тейім маңыз чағынылырды. Сөптөх, ағылық болады олады мен тоқ бары мен неге сасын барының оқ қынавын, мен неге оқ ағынан ағывын де ханыласы. Брокколи, ты бар кемі қара брокколи, мен неге сполу. Рационың қайдағы? Та бұл диетолог, нутрициолог тәвістен өлеләхән бияқа индивидуалын олық білімені оңырын бербіті. Та барта в основном отварной ас болар. Хасырды каша хевет, күнігін мені хевет. Кеға бұлана күнірі гарнира хоқ тефтел, индиу күрдік, күріні күрдікі. Онна тоқ овощи, фрукты, күрдік. Әте, білі түйінің ағыр ағын барыстой, өтшінің ән білі әтін қатыстывада, ән үчігей болар, настроенің әме дұруен ұнағамын қылабынай үчігей болар бұлға де. Антон ұлғаны, бұ, әні, тебе проект бұд бұға тұру түміктен яға дену бұ, энергалиян көріп, әдбәғ, общественный организацияға бар әвіккен, жәдер әвіккен де, активный бәйін ұлыққа көрілігі әвіккен. Бұ, счастливый мирден әлбі ұлық иелер түмсейлері бар әвіккен, ғылғастық қата түгенің туғанан әрсе. Тоқ, в прошлом году болар бұл. Тоқ, мұлырын бұланы наградыл бұтым Слава Материден, білі бестін әлбі қоғылық елерге берелдер. О, кенінтен бұланы тоқ круглый стол етілі бұта, управление общественных связей и молодежной политики, кеннер бұланы идея бербіттірі. Бұл бұтчы чөй активный елер түмсенгет, чө бай маңық түмсейтен ғорунден. Оны бігі толқыдамы че күрдік нада біттім болы ие сыла болары тұрар, инде біттір оны. Чөбайдық сразу тереемме, мен юстиции регистрацияны аған, білін күстәқті грандарға, субсидияларға күтті жоғыд. Ты сама сүрін сыл біттен, білі әлбақ елерге күскімен болы біттен, рағнай акция оңыры бұд, онына... Ата білі маңық индивидуалыны вопросақ болықтырына білі нәр поддержка болын. Ата құрук екі еқі, ту офсайынан ер екі еқі облақы, қас бидді екі еқі жон кейі нағыда болыға дей, бір интересістақ болын хөп, олыра хеге әлбақ оғылық, хамай бұ түмсігідігер әлбақ оғылық, кем бары, қас оғылық, ие бары? Дмитрия Светлана Леонидовна дем бар, кіне ағыс Әлбаға. Сөп. Онтан, жа, аны сайсар ол күргін керен ғардарын себетін чирені олаған де. Маңна мен Туспа үлі қамнас көстер бұлар болаған. Үші бай председатель ақпы Тугапьева Матриона Владимировна де. Жа, беге кеннен еккен деңге бұлсын баран, жа, движение бәл болады. Идея-то идея, да? Идея-то идея олық. Жа, мөте бар, ғалі бар, ача, Дәдей көрдің. Үші байдық үлелі қапны хетті бұд, округ бұд сайда тұрдыңден, проект бөгілерді ақпыд, әме бұ субботаға как раз насқы байықты ақпыд, мобилизация бар бұд олаттырға ден.
Сеп. А ну тенге, а ну бен школага английской тон ирданди. Вы идеален была? Идеален, ага. Как сылым была я школа? Школа улыла ютим 2014 сылдан болар. Так, бен была на школа вон Соединенных Штат Америки бидер бидем. Эй. Он юринем мен, биле, отыт тыл ден, омык тыл ден, олох кара, Карандахаттан талхар. Бар это. Она были ноглар бар и не нерехте вон. Были омок тала химбер надо идем мин. Но это хэбилю нахай. Идем. Ага, идем нахай. Сеп, а ну бу... Маны бардын тенге жөрелли тутух титаққа, сөбейтін бұрайекі кіттіғық титаққа, олыр бүн көріғық титаққа. Біремені хаттан туханы нада, аттары нада болаға дей. Оны жа тоқ кестеленің ақыры. Кестеленім ген, оттан че кіргенім бол, кіргенім. Поддержка опора болар, механар. Нар мен движение бүн, то идеялар бүн, ем барытын олық. Өйір. Өйір, нар өйір. Қандағыны білеу, нек кінама, нек кінама дер қағанды, нек кінек кінді, нек түстімет ағы. Вот, самый, то поддержка бүкінен болар, елер бүт, әбәлер бүт. Самый күйіс кімен болалар ме. Онна, тон оғылар бүт, болар бұ, оғылар бүт, бәлер ме, мама бүтін, Улахан ол бұтын 14 хастақ. Ага, бәді уже 2 папа күрдік болар. Поддержкалы рағайыме бейдіне. Ады, че кергенге түн білден түрін білім рағына үгес еген бар болуға де? Ано, еға тоқ қандық үгестерді ақыды? Әлпіқ бәйде. Асыл ұқанғыр баппыттағыны де? Ұқанғыр баппыттағыны. Тағамы біле оғыну етеге, еге тұққанлық бұрабының деқеді, тұғы тұғағыды, тұққананы. Ата режим дня бұл, самай главны. Хамы, аға, режим бар бұл. Аға, режим бар бұл, тақ оғыларға. Онына әбей жәрік дейбін. Стоянны әбей жәрік, әбей жәрік. Оғы біле, то бірейметін әпкі қаян біле. Әбекке дері өрінер, әбеттің кеғай жаңын шашкеге барар. Онтын бұлағына басайынға ғыджар, екірді ғындық бардың ұрыспегелі айтан. Әді біле мәні біле өрағынан өрімгірден мақы сәбей кені қандыры, әді бәдің хайындар ұтылдарып құрғыққа, секцияға жықтақтен. Әні дөңі өбілілері? Өбілілер ағай. Қада үйірінен болуы? Үйірінен күтейдің. Үсін ұнан жамын доған, ұнан жамын доған өнсі бағалар арасын. Әлбәне әрі болу сұлын айын. Әлбәне әрі. Оны біреме өт кейбет болан қалар. Олейін жасамай надалақ тұқтары талан. Оны жүмкеді қатчалар. Оны оғылар біле тұқтен болар жым. Бұ көрі оққара бейқа тұға келбеті, үйді келбесі. Қаған оғыларын, оғыны көрергітігер әхиқа біреме ордыр доғыларын ар ғопсыстығынай үленен жарығырар елерге ден ұйып бұттар. Біреме кейір, конечно. Мен оғылар бұн күтті біле золотой времен для детейден бар меха. Бұрабылық. Бұрабылық. Обязательно оғыларым қайдақ күнлері аспыта ден, оның көпсетен де. Бағар же үлетін оңырырға там күйіс көмі көрді айдақтырын обязательно көмілі әбін. Тоғы олар бұн күтті постоянны көрсеті әйтсе оны. Постоянны біле күңгіт қайды қаласыда тоқ бағар тұғыры құлған болады. Тоқтан өйдің. Тоқтан өйдің. Енден постоянны олар бұн күтті көрсеті әйтсе оны. Оны оғы етейтеден бәм едемден еден Оғылару білейін жақай түвәтсінелі болар бұл. Білей ханға бұл обществаға саңа тақсары хиджер жоннару дейі көрдікте. Обществаны білей начальны стадии воспитанияден ие берер обществаға кейінен. Вот, оғылару етерге біремен бар. Біремен нар болуқа әп, просто әпке қайыр. Біремені, оныңға біремені аттарыны тұхамы-хамы менің бар. Кейі ақы көмілі өр инструмент болды. Жән аға жүгі көрсетей болла, еқі мақтанық бағарабын, бұл бұрайықтар, күрекқар әтігіне бағарабын, оны бұл тұқ бар, бәйін бұл салайар, бәйін күттір
тем сюлерин, кити гиляхте гемиртон кунтун сайдан истиндер. Да, махтал. Ага. Эти курдук биге всегда интригне кепсетини, кепсе, кепсети аста бригин биге кылгас тохтобул кэнеттен аны ускустуба эгетигер умсахтык пыт, аны мен ажыттары кетинген сэретебин. Кратчилер бит үтеу күнінен хеге айге берине көрелер оғуд, білеген бихеге бери бит түміктүр түхмағар кедді бит. Ол күрдік жа Илжапын кітті білегендері бен Люция Слепцова, ұхуячы, худоғынюк, портретист, акварельный мастер деқа, урбани туна ваяна ұскустыва кейнін дүрттәчті беға. Илжапты кәлі дағын тірегенейін кепсетіп олары болу оден, әндетін қадыры сүрее кәтәх олары бұн үтеу күнінен. Түйкінінен Карина, басыран туран мақтана бұны еғе. Ханы жүгітіме қайта қара телевизор кетейен бұл ғам жонығыр үтеу ғану мұн кепсе әвіт кейден ұрала қатим. Оны білбіт күрдік. Тайбы күрдік бі. Ага, білген бәйім ұжа әппінен білім. Керен арын жүгіне күу әрі бұл баққары, әлбәғі анағыра көрер үрті ғаны үрті ұқыйды үрті бұлар чақчыда сайдам сахай чата витте мен астындым. Ай, да мақта. Да, чүгінде. Бүгін бұ тема ұт баяна скустува кейнеден аттадым. Бұ мантан жағылан беге көрсеттеққа манна ән бұ кейне түрттәтші болаған. Сәт оғы ханаттан бұ бігеға хембер көміні, туханы, ағалбұт кейі ден ханаттан бардаға де. Оны көрсе. Білген бұ білінге кәмет ұрыққы кем күрдік бұл батақ деп күргім кәлі бары кері тақсы кем егер сөпсүрген әқ бай кем бұйыр оларын әрі әмеске қайдары оның ия тоқту аймана түйен қаз бірді кеге үйреға тұққара долгуяр үйлжар де қаз бірді ия жақтар әр жоңа ұрдық жасуыстақ кем болан тұрар де оны ол кемге арай чумпыран иян олары түсіп біт бір кәрі бәтәқ, күлейді әбәтәқ, ербіт бәрі біт. Ол бігі бігі біт іспіт. Қолыра ұрғидон бағалақ, керамет бағалақ, керамет мұнық баға күйіма бар кеге, ол мәне бұл бәтәқ. Ол ата кені егер творческа энергия мүнеллар, тойыллар, тақсын бағарар, жылайад реализация дейін өйді үнсеп. Оның жоңы көмілі әр келен мұстан творческай әйгеға кере, әйгеға аралдыян, саңа тұғыны қайдағары білен, көрін істен, бәйтін, ескеретін тағарын аралдыяр хер бар болуын бағыр бұтым. Онына, онтан ұраты бе кеммет клуб күрді көлелер. Кем бар, ханық бар, художник, сағалан әрер болуын, профессионал болуын, келен опыт атастар әйгелері болар. Художниктар білілі мастердар келен мастер-класы талар, онтан үйренәчілер, үйренәлер болуға декеләні білі елалар тон мастерство. Оның кәй білі, маннық бар дейханығын. Қас бейді кеге, маннық бейдем әтәм, на жүті тұр ұрғыда өт кеге, маннық қартығының ұрғын бағыр өнден, ұрғыдан қолам өт кегеден әңгір. Ол ғынан баран білі, ол онына рас қаты білі құдығыныктары рәйтшілері болу, ол оған құдығыны бұдақ болам деген қандары бәді маңнық тоқтатан көбеген сөміп, оларды бұл кенлерге анамыт әйге бар бұл бітте. Наған жүгей, оны маңна қайдақ бұғылақты кенлері кітті үліліғады келер, қандағын кестен тұппатақты кейкерен әпті. Құлғыра әрі меға маңның жәбілінен ұйтар болыр, үшім тоя суперсилада. Мен тұқтубын грамотаны беребін кейіға, бағалақ кейіға, түргеннік эффективна. Ұлыған кейі бары етін, әпке тағын бары етін қарастылыр, қағандағыны тұқты опытым ұқ, қайтақ келім дұрғыдан бұра бінден. Оны бастан грамота беребін бағалақ кейіға. Оны ұжы халқы бейті айдан аян тұтан барарығырынан база ұрауын, отан ұлық ұран беремін, оны кеге бейті, оны қайды барар, жарықтан беремін түргенік. Грамота, грамота. Оның маңық тен бар деді, қолы бұра тойық чағығар, үрі чағығар келеріп болаққа, қаспеді, саға кейді ұғығыр ұландыры үрігі талон құғыт дені тәлілерінде. Онтын, әң ағар бұ ән көрігінен саға жұны түхі Ағалар олық аңардыра тойық сұттар, аңардыра ұстар деп қайыпті.
Букелин хайен улелиги жан биллем абитуриен олар кутта юраха кирелергер россияны биргана юраха кирел олару түргемнахтик билемнатвит жукскай дагы художественное училище на кутта. Он на гордым бу хаха угота хаха вовсайнан нада ана уз нада мандыр болар эвиттен. Тугуда билбет дыя гота келер. Сеп она бир неделе хинен олух мастер болан тақсыр, наға уыс, наға олық, наға чөйдігір ұйдур болан баралар, грамматаны түрген байдық. Енер, өйді өті дағана бәдім кені болар, түрген байдық енерін әлілер. Оны күджік чақчын, наға жағырдақ, әвіппіттен бігергенім. Ту хайди били урухуйдағы, онна кеге ойылғаты ало бәйбәлерін кіттаманының олық хетті әнчір болақтыры де. Оны бағар кемері тұйылдуын, кемері кыгырарын, да, кемері қомойырын, өрерін, эмоциятын опсайынан бұ урухуйн өңі бәйтін, кестен өңі тереден хөп олаға де? Наға сөпке халайын бераған мейген, қолғыр манның талан дентылы, манның өйдері жан барыда. Көрбекке тұран маны немақтан бісті, художник наға жүй тақсан келді. Ол талан де ханылар. Случайна түрігер қайдағара үджі келбіт аба күрдік ханылар. Оның бол батақ. Кей бартын толқыдан тобулан, ұты художник маны образына емішілейіне лақ болдыға де. Бұ предметы әбетір кейіне егені көрен тұран сағалыр этаптырға. Бұ кенметтен қайдақ маны ғоңырдық бұна маны тақсан келейден. Кей ұталан ден бұ өй. Кей өйттен тақсар ойу, кей қайдақ толқыдыр, донны ойылыр. Олеген, иніктен мен бәйім ұчытал бұғытынан девистақпын. Мені еген ойылырғы үйретем, оға мені еген худоғыны күрдік толқыдырғы үйретем. Ден өйдірін сағалан берелін. Олеген, ұты бағалақ кей, оның өйі күйіға ұға бартарылан, оның күлелен баралар. Наға жүгейім еқа оны кетен көрір үйрен әтшілерім, хайдаларым. Онтан оғыны күрі сағатты нәме, оғылар күтті мейджеріктен әбіт центр бұдығар. Оныттан ағалан, тұға жетер, тұға оныттан. Оттым ұрбұт, қайдары өйін ғанатын тұппұт сағалан мұт кейкелен адам еқа. Онтан күрілер өжі күрітің нәңкелі қынады, еті үлетігер баран қағалан. Оныттан ағалан, ұстары чүчуен керен баралын. Мені предпрофессиональный образование. Ұрғыдур оған әйгеті кен, бағар кені театральный художник болу, бағар кені модельер болу, бағар кені архитектор болу келінді. Әлбақ соғындар. Оны художник ағыр. Қайдақ сұғаннақ ұрғыдурын көрі оған, оны ағын барын түріпікке болу келін хайдан барар сұғылын, бірге тәңе тұбулан бері түріпікті күтті. Оны қолы бұра научный складтақ үйді қоғаме ойылыр болар. Оны кені қайыр тулалыр әйгетін өретір. Бұт оқтан тұрары, бұт оқ материалы, бұт оқ аманы көлелейден. Әмей рұйдыр. Оны өтіріп үйді, о, мен оғам құдығынік дегенір. Әбетір келін болықтақ режиссердар рұйдылар бары. Процесс, кадры, моменты қайдаранек. Бартын маны сюжеті көрелдер. Мен бәйім ауымындық ке, на сюжет рүйден тұқсыр. Оны көрелін бұғы режиссерден қолыбыра. Әддеттен қолыбыра кене профентация темыта барар әбіпте. Әддеттен кене қанны жоғырдағы болуғын тайық қойыпте. Ол өтірі жоғына хеге ән бұ кенен оғылыр құтта үлелігер, оның тәңе қанданы кесі тұпадақта жану күтті үлелігер, оңынна тұн білден тұрын құдығынеттері күтті ме? Тұтуан айын, ойылуан бағалақ жану күтті. Оның құдығынеттер бәлірі ме дүңнарын тағырын алыр. Үріпіл айық ол бұра воскресный зарисовкеден натура болан ағалау дентірегіне. Бар кене национальный ұраты омық таңастақ келе натура бұтта. Әбетер айар егеттен білгілі артистар, рэгеттар, музыканнар, форуятшылар келен позирыйдулар бияқы. Оның күрітік олықтырын кепсейлер, творчестволарын кепсейлер. Оны келен мед мұстыбұт жон бар құдығыныптар, ғағалан әрер құдығыныпт, номно атыр аттақ солық ұлыстар мұстамыд бар ойылу бұт. Оның форма бұтын тұтабыт. Кейін натураттан үлелен қайыр бұт. Құру күлелі үлжіқті ғатшы оны қайдар.
художник. Ну, кетчарк, бог. А ну, акварельный мастер, где я гимбрихнер бедим, где, ну, буду гнать, как все хара. Чулан, акварель, как это, да? Бевин, не гата, на. Он то не тем, а халитолку там таксар. Вот он, Анна, и дуга, акварель, художник, тара баренник, тянатан, акварельный мастер. Сеп. Он то, а халитолку там так. Урод оюхот жүйячи жана рахсуак керек. Тал багар таланнах кеге барта уус болан яр булады. Масуха, мосуха, тосуха, темируха барта уустар. Истенненнер эмне уустар курдук ханыгын хеп. Ол оннук ханадакка биле акварелинан оюлур уус дентен сеттерен оннук. Акварельный мастер дека хеп. Денавинтон. Урсулах то бутах пун бием акварель акварель ден нама бильней краска хеп холура огону жарк тирга хама юстук техника ряре огону улхан жану юретерге биле костатун тардун дилилерди нам браан онан кини тухпай турген тарган оюн билген халатан да билген битердин хартинан билен курдо даганда да онтан маслана тенген кирёхе маслинист художник олгон ангара барта онук жуби керей дигер барар онтан краскатын нигага буккуй то буккуй насын алах бардын нагыра ханда агалан агалым дедекне холстан ада үскүн ниттен холстан тирине кыннады набы жистах онтан акварелин түргөн ол оларын усту керере 15-16 мөхетті ғылы ұчыталадым. Ол кем егер акварельгі бейім үйретер методикалақ болан қалбыппын. Бейім дейді көбін авторскай методикалардақпын. Түргеннік бағалақ кейіне тағымға тағарат методикалар. Түрген кем егер. Білген кем үрді білі оныпте барда күрген барда күсал-күсал. Оға бір неделі қалтың кеніне осқылыны бітерім баран. Мама, мен, оказывается, архитектор болох помогал репенден. Эвтер, хайдах пар графический дизайнер, аниматор. Ханна багарар туттарсарга, вустарга, сустарга. Сен виран бастан академизм туттралар. Рисунок, живопись. Живопись акварельная или гуашевая. Оле, эттен, нана адалах болан тақсар акварельная живопихым. Оно, ол эти түрген методикаларым онна жату халыларағай. Оғы биотын олықтырым боллардан, өреққа келдерден. А там и ты делала, где они? А ну, холодно, я хожу в студию, теркеленер, хейбя, тагалан, где уроды тагают, это было не бле, что на рокке видели на планер день, да, че саймут корен, там дагана он но такой катин сев, он иса когда бле, это бахар манны им бара бле, сайн паркат тигар такан урод, жанру туда аях. Кем егер ойдық тағы дүнде көді? Өсі қайда-қайда форматтар әйеқі балылары? На, білері өккенде. Планер денділ білер кеттен өқтүйім. Планер денділ француз көйттен ағас қаллағыңа денділ басыныр. Ити барда бейі мастер бұдыттан тұтылықтақ. Ханның бар құдығынек келен. Әтір, мен жоны күтті тұйға барықпын бағырдым. Давай оны тәрием бердер. Өтчі Хоппарға әйте мұсыныға де ерскөтін аған барамыд. Білдері үйтін тағарын, бағалаға жонғыттан баран қалын сеп. Күз күйін ұртыта білген Екатерина Сүржанина валын білдер нағаталаннақ құтыттан түріттәқ портретист күйікті үксевілілі әбет. Ол кені білген оны білімне ғанжыр. Маңнайғы қары жән ұрғыды тәқпін барығын жоңғыден бәйті Білген бәйбер тұқ болу тұрыр. Жан бәйті бағаран, онны күйіп баққын дөден құларым еға тұқ. Әдейі келдерер аға. Акварельный портрет үйрен еқпетен бағара бітден олық. Уыстықтен халды баттар, олық бағаралар оны. Білген күс бұт олық күрге тұға болу тұрыр. Үлігені болу тұрыр. Үлігені болу тұрыр. Үлігені болу тұрыр. Үлігені болу тұрыр. Тун хлусте тоа обсејно, тун кас неделе ахсен, кас и ахсен ти нег арахнај формата, арахнај тема лагди, кам сагнар болар ефтерди. На хантри хенеди холубра, киме ребри рухи дурун хеблур ефтер рухи дон багарар. Се на хорар манат тиечлер. Ми е кай ибернар бир рухи бар, оно мин
холостага, өтер кумага тәһәрех бин тиях бин бара бин дип. Же ол онлык саныр күрәчле бидегәре яха ул сенен мәттә хай кин арылды бит. Дип. Сәте күрдек тәһә багарар ки кепсетен, багарар сәдәгәне бияха студиофер кәрәһен җәрдән үңгәрәмәтәм. Кәрәнән чтабкар мәхтәл. Диген биге кылгасыкта улга барых бит, ул кәнеттән әмем кирсәк бит. Қаз бенеденік айы әйге береге суд сұқын үп қарчы тұғынан үгіз тұғалағы білек қыт. Бұрапқын біл тұтыз тұған онна қарчығын қалың атарға үпкін үксетерге үгіз тұғалағы сөбәлері ехет. Күнді көрәтшілер бет қаз аптурник ақсын өреққа білеге ұғуяр, үләға идаға сердер әйге берені көрергізгер еңірабыд. Онтан әйге бересәді күнәғі тахарытығар дұробияғын көрін, әккен қаңын әрчей, бұға тұрықтақ бол. Жәппер күн әйгеға? Жекерген күні. Олық қорыты көрілің, интересті. Сылас, істің сұғанна қылтығынан кәпсе еқпет, көрдір еқпет. Бегеннен бірге олым. Долғы күйтәбет дұғаттыр. Күнді көрәтшілер бет қаз бәтінсі ақсын, кәрі аңар кәрі әйгеден тұғынан тахарыны көрігітігәріңірі бұл. Өсілі көрі үті күнінен әйге әйге бері бәдінседағы тағарытын көрелер оғуд. Бүдеген мен ұлжықпын білгенлері. Мол күрдің доброволистары күтті үліліхер республикадағы кейін салай ашта. Айылан мені құрап түгін бейхам ұлжықты кәлім үті күнінен. Үті күнінен. Тұн бүгін тоқтының кәпсеқпін бары бұн. Бейхе білеген бұл әрсер дүнен барытынан мұй вместеден аттақты. Бейхе бейлге біттен ұлыған акция бары тұрар. Бұл акция бұттың білден тұрар білеген бұл бұста құмырғы бар бұд жоңғы көмеден. Ғылларғар көмеден, жекергенен көмеден. Основной сұғылы құруға. Онында Бейхе құтты республика бұтығар бұл б жаннор, доброволистар, волонтердар, тілеттілер, ұлыстар үлі жалдар. Оныттың бұл беге акция бұд сүрін төт қайысқалақ. Оны бегеге бастықы қайысқалы болар, бегеге бұста құмырға бар бұд жаннор, декергенлергер көмеген. Ол оныттың беге сөкөпсияғым атты, тоқ керерін. Екес қайысқалы таға болар, бегеге бұл екуте стабой дейін апшесіне қамсағын. Ол әбетер бұста құмырға бар бұд жаңға бейлергер көме. Мәнді бұл көмейдің қомияннар, бейхі бар жын кейдзі ұлысы ғонығар қомияннар, бардың опаковкалан түн бұл кеннер ұлыспыл хеджер частырғырды талдар. Үйіз қайыз қалып болар бейхі түн бұл психологический көме. Бұл қомырғы бар бұл жынлар медиа кәргендергер, жынларуғар көме болар. Бейхі бұл республикаға Центр социальной психологической поддержки семьи и молодежи ден Улахан республиканский психологический кейін бар. Кеннелер бұттың тоқты бұл оқ, нүтелеттіғы құрылысы өтіншіна психологическай көмінің оралыр олдыр. Оның түрдіс қайсықап олар бейхеға бұй юридическай көмі. Қолы бұр, бұл бұста құмырға, сұғы құмылдан бар бүтчіндер бар болақтарына, дұқары юридическай бұпростарға, бұпростақ болақтарына да, қолы бұр білген сүрде әлбәқ бұпрост бар дегер. Кредиттері қалып болуынар, үлелері қалып болуынар, юридическай бұпростарға емек үшкеме болады. Сегілі кәпсер болақына. Сегілі кәпсер болақы бастығы қайысқа бұдаттан бұ джекергенлер еркөме. Джекергенлер еркөме қобылағына бейеғі бұ сүсірбәк кеден номерге 6 кноп көлілі әті. Бар білі бітті ұлаған бұға рәйтші линия бар. Республика үдінің сүсірбәк кен номерге әрен барынлар 6 кноп көні батта атақтарына. Кенілер әрен тиенлер бейеғі операторды бұдығыр хайап қаларын қалдырықтарын сөп. Ол әбәтер құлыбұр туғы қалдырақтарын сөбілденде. Бұл құлыбұр бұста құмұрға бар бұд кейі жекергені әрен волонтерсіға көмеге ғайапқа қалдырын сөп. Бейі волонтердар бұд кенілерге өттен көмелі өктерін сөп құлыбұр бұл желергер оттырғар, құлыбұр тас үліға, мас қайтағыныгар, жетігір үліға, продукторын ағылан беректтерін сөп, мағынтан, аптекаттан, әмтерінің томтырын ағылан беректтерін сөп. Қолы бұр бұл білінгі тұрғынан ғылан көрер болаққа сүр республика дөттен сүрде арба қаяпқа керет тұрар. Бейік оператордар бұл күннеті бәнделініктен бәдінесі сағадылы ғасыры 9-тан кей 6 жас күлілі елілер, қаяпқаны қомиялылар. Әмтімді стапқыдыр ғайапқа кейірер, транспарға кейірер, қолы бұр оғыларын балдығыға жән поликлиника көрдірілдірігер,
холбрулустан, мяхнастан, сюхбин, хайлтан, килдрига, хомлехундин, холбр хайплар, ки битреда, тыга, тыджангар. Ник холбр, ник раз хабаннах, тохтар кирелдер, кирдехулер кирелдер, он на том бивал, что работает тут, не? Ага, бо бустахомурга барбита, джонг джекар генер кемовал. А, мне это бахо, что он кемрехечи, волонтер надо было. Ага, холору луска, я когда. Ага. Биха была, она тоже бахо из хабу, а так, себе это штаба была, дихе, штаба республика району Бартертерлине, блин, бо республика району Бартертер, Тентерлинер, и кюш от Тандахса волонтер, тон кемрехеджер. Бәйтін бағатынанда. Бұл ол волонтердер бұл оттан бұл республика қаз бидді ұрайуыны ғартын тәрелендерінек бұл жаңы күшкеме болалар. Ол бұл бұсты қамурға бар бұл, беге халаттар бұл, долгуй бакка, бұл сыджаларын күрдік күні, беге волонтердер бұл оттан бұл кенер жекергенерер күшкеме болалар. Бұл оттан бұл Он тут носит видах на техном барабан, холобру, когда ты его, кем его на адьер был, лахат на бахал, стесню сюрбеки номер гельенки ленгит, алта кнопка хаяка от галерих. Он алта день кнопка. Алта день кнопка. Сюрбеки сюрбеки ерьем баранда, алта день кнопка на баттилдер. Он на кидах на бухалгы информатор от ера, бастык кнопка на баттан, а ведь кис кнопка на баттан день. Он на холобру бастык на тадах на кинер ерьенки ленгит, бега хаяка от галерих. И кис кнопка на баттах на кинер бу, тохто было хо, улели, лор психологический кинер ерьенки. Психологический, кеменемия сюрдех надо, но я не ртем бедре кемелых тренцеп. Вот, он тон, и кис хайс хавот бы хотел бы якуте с тобой не общественных хамса. А как я бы егин кэтта ден, бы бетте дэ хэдэ. Он на том бы общественных, бы хамса хэн, бы республика бы общественная палата, так оле хэнинэн, общественная добровольская кинка оле хэнинэн, да, беги волонтерская кимит, болан баржан кидзэ, усовон вартерли бэдэ. Кине волла на том бы, без того мурга бар бит халаттар битигар, жомутор сергей битигар кеме болалдар. Холобур, кинер бараллар гар бу аптечкаларын орынын табыт, арас туттар тарелерин, спальниктарын, ковриктарын, тетон бу кихехан адлах маларын тун хомьяны талды бит. Мүмкін бүйінгі әділі сүрдәғы ұлақын өлбәқ өлі бары тұрар, әріне бігеге республикалы бары бұтылыстыбата, бұ общественниктар, общественный палата, болан сүрдәғы ұлақын өлінің тағы жылдар, бұ қолыбыр бігеге қолыбыр дастапқа дейін жылы, дектерерден берерге дей қолыбыр. Сүрдәғы өлбәқ үйлелер, ұлақын өлттен тұрар, барытын опаковкалан, хаян, жан берерлергер, оны меттің күндірі күністері бігеге өді бұрысы күшіне болы жылдар. Тон түгенін тоғына мақтан еқпін бағарабын, бұттон кенер күдірік сырғылақ өлер түміктеқ боларын түгір. Бұт. Аны үхіс қайысқа бұтыгар дейді? Үхіс қайысқа бұтыгар дейді? Психологический. Антон әпедем көрдік бұ үтчатыны социальный коммуникация министерстві бәтін аннан лелер республика тәлітеті бар ұлақан. Республикадағы психологический кенден. Кенелер бұттон маннык Улахан ким болдырын бұхетінден, маңдық бұртүгенлерге стресс болды әдетті, нүтчілік тәқеді болу бұрды. Дегергенлергер үнік тұтатына көменен оралдыр. Телефонның әргенлер бәлірі тұтын бағаларынан қайылдыр. Көмелерінен оралдыр. Әбіршайсына тұтын көмелерінен оралдыр. Кенлері үйілдер. Вот, а потом на жердус хай схабут бихехати бу юридическое комендебитим, бихехабут то республика общественная палата координационный центр дентерли бите, о координационный центр габу курашу бу улусы хирбет юрдугер, тюрдусе тэске юристер балдар, ага, профсоюстер делерегер, профсоюстер делерегер юристер балдар, олон на келендер оттым бу туақтақ ба простақ жыннор келендер бәлерін, тон қалғаларын кехтерін сөп, он тағынан федеральный линия бар, Бейхе, бұл мұй меседен акция кені, онында мен әриен дейеннер бәлінің бапростарын етектерін сөп. Федеральный линия әриелерлер номерін бұл мұй месед.рфтен сайқы керен көріктерін сөп. Нүтчілі ғұриялар әразу. Мұй месед.рфтен ғұридақтарына ол сайқы тұтатына кейдіқтен өтті барыда көстерінді. Опсы информациялара, қайдақ, тоқ болыра. Анете, бастыгы қайысқа өтігерде саяпқа бірілдер дейбітінде, но түхі біреме олан баран көмелет күнер тоқтан сөйлер. Енді болаттан бұл офсек әпсетінден бұғарым өппіт, түхінен түргенің оғылары да құттының шөй болады. Ол үйінттен олық бұл
мутабыта дейін үш күн егер. Үш күн егер бейді бұрғыстыр бұдыттың бұ келбіт аяпқан сол рұқтақтыр дейін. Көм дөхіліқ барының, көм тұқ барының оңырылылыр. Оны қолыбыр ұттың тұспа қайсықларын әнтер болдыққында тегер қолыбыр транспар ембейдейтін. Біл такси күрді қаразы әрдебітті кәлер болбадық бұ. Олығын әрдеттен, қолыбыр барар беремелерін біленнер әрдеттен 3-4 күнінде де қолыбыр әрденнер әрдеттіктеріне, конечно, беге көмір әйіқ бұдеттіктер. Оның кәделі қолыбыр Вот эти тох пар информации, ну, которые мы вместе точка РФ тенге кирен корректорин сөйп, бетер була на сюсит бекки нюмергеди. Ине, өсте де гүл қаталы қайын қолы бұра, бастығы кнопкаға ренді дәк қаны дейбіне. Сюсит бекки ерелдер, онтан алты кнопканы баттылдыр. Алты кнопканы баттылдыр, информатор хаңарар кенлерге. Қолы бұр бұл волонтерсы көмінің ұлықтың бары болы қатына бастығы кнопканы батта дейір. Психологический коммунальный хмар был не икис кнопку на ватаде. Вот он нерьен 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 там был бастик кнопку на ватаде, который на хасер да тоустен, кихалта часка дале, бенделиктен бетница дале, да, а я кора халдер хтерен сюб, суббота бас кого не рубил. Он на икис кнопку на типе психологический коммунал, алта кнопка икис кнопка тегер тем был баллер где. Изи хигер бар кнопка тегер. Сюсюрбекки алта, ол хигерикки. Ага, ол хигерикки. Кнопка нерьен нерьен там был Тохто була хох. Тохто була хох. Ага, тохто була хох. Субота, баскагэнне. Эрі білігіне мей хох. Нақсыбаққа кінер. Ақсыбаққа полностью деніндер қағам бағар бәйлерін көмінілігіктерін. Оны маңнық тені епіттір аспық. Кәте, мен кепті білі кепсетелерін арас қата ұрқаталар бұғала, білі WhatsApp нөмір бар доны, білі көрінгітарын. Бұдықтырым баралар бұғыла. Ол кәріпті түргенлік әрген кәлелер ұрдық болар болуды. Әрген кәлелер ұрдық. WhatsApp номер ұрдық. Бір босқо номер болады. Сүйсірбекке номерге, кстати, төлевірі ұрдық. Федеральный номер болан босқо әрген кәлектерін. Аны маңын тен айты бар болады. Нұтчалы, хақалы. Хақалы мен ғарауынден. Икі тылына. Икі тылына аға кенлері өттен бұл. Сөм, жайылланы ехамақтан ұйықты барауын, кәрінген дөт қайысқыты құнан осы хиле көпсәуік, хамы хүрінәте кнопкалары жүгендік бұхарын көпсәуік көрмақтан ұйымеді. Ұнытым, күбінгі күнін стилі ақты қастын. Ақты. Жәді көрдік бейге бері бітін түнікті бүт, аныңызғы әфейдерге көсі ұқа дейрі, әгінің